Imbag nga bigat tayo amin, ayatin nga kakabsat mi iti apo iti tangatang. Yaman tayo manen iti daytoy nga lawas. Ket pudno nga ti apo ket naimbag. Ken pudno nga ti apo ket mapagtalkan kadagiti isu amin nga karina iti tunggal may sa amin kada tayo. Ket kadagiti isu amin nga makidangdanggay kada kami iti tunggal Tuesday, Thursday, and Saturday. Sapay kuma ayatin nga kakabsat nga mabenbendisyonan kayo iti panakidangdanggayo kada kami kas talaytayan tayo, taltalunturin tayo dagiti nabaknang asasao ni Apo Diyos. Ket last week we have talked about staying committed in times of sorrow. Ket pudno nga nagmatalek tayo ti Apo, nagbalin tayo nga napudno ken ni Apo Diyos, manginanama tayo nga ti Apo ket umdas wenno makaanay sala nga makaanay ngem adupay dagiti parabor nga ited na iti tunggal may sa amin kada tayo. Ket iti daytoy nga kanito kayat ko nga lukiben tayo dagiti Biblia tayo manipod iti Esther. It's a book in the Bible in where nga atay ko na kung saan nga isuunay iti madakdakamat apaset ti nasantuan nga surat nga isu daytoy ti kayat ko pakisaritaan kada tayo iti daytoy nga aldaw. Iti Esther kapitulo 2 iti versikulo 21 aging gana iti 23 kastoy iti mabasa. Kabayatan ti panagsaad ni Mardoqueo akas official iti palasyo. Dua kadagiti yanuko amang gugwardya iti ridaw ti kwarto ti ari ti Gimura ken ni ari Xerxes. Ket insikat da apatayen. Isu da Bigtana ken Teres. Naamuan ni Mardoqueo ti panggip da ket ipulong na ken ni Reina Esther. Imbaga ngarud ti Reina iti ari iti naamuan ni Mardoqueo idi mapalutpot ti kaso natakwatan apudno ket nabitay dagiti dua. Imbilin ti ari ang mailanad daytoy a pasamak iti libro ti pakaisuratan dagiti inaldaw a mapaspasamak iti pagarian. Kayat ko ti makitungtong iti daytoy nga bigat iti kastoy iti topiko na God's delays are not denial. Apo Diyos sa mami nga nasantuan, agyaman kami Apo ti barong agsapa ngayon paay mo manin kada kami iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami Apo tamarikrik nami iti naidumduma Apo a panangaywan ken parang salsalwad mo kada kami. Ita nga bigat Apo nalpasen ngayon basa ti adipen mo ti pakaadawan Apo. Dagiti saom o Diyos nga mangted manen kada kami iti panakapabileg Apo iti daytoy o Diyos nga bigat. Pangaasim kadi Diyos Espiritu Santo. Ta amin Apo Diyos nga makidanggay kada kami kadagiti saan mi nga amambo kadagiti so amin apakadanunan na daytoy Apo nga saom nga maibinglay ita Apo nga bigat. Pangaasim kadi tariknaen da kadi itinabaknang Apo nga presensya. Giyaman kami ken ka Apo ket palubusan da ka nga sika ti agtimek ken sika Apo ti makikadda kada kami iti daytoy Apo nga bigat. Itinagan ni Apo Jesus dawaten mi amin ken kadagitoy. Amen and amen. God's delays are not denial. Makita tayo ito'y kakabsat nga actually no one likes delays. We live in an instant world. We like instant noodles. We want anday ko nakon kay ayo tayo dagiti pangalistuan like online banking. We also like quick promotions. We would like to have rapid solutions. Dagitoy nga talagan kakabsat iti pag-aayo tayo kadagitoy nga al-aldaw kakabsat. And any delay kakabsat is very uncomfortable to us. Nya? No adada dagiti delays kada tayo kakabsat ket mangipaay kada tayo ti saan tayo nga panagbalin nga komportable.
And God, however, has His own timing, and He can turn the delays into His glorification. In some stories and in some passages of the Bible, adada digiti makita tayo ditoy nga istorya, may papan kakabsat iti delay wenno iti ano tayo kunakon kasla naladaw nga isusungbat iti apo kakabsat. But in these verses of Esther chapter 2 verses 21 to 23, makita tayo toy ti life ni Mardokai wenno ni Mardukyo kakabsat. Kaya daytoy nga Mardukyo, nakita tayo iti ibasa kada tayo iti daytay itatay kakabsat nga ni Mardukyo kakabsat ket naisaad maysa nga opisyal iti palasyo kakabsat. Ket nakita tayo itoy nga kadagidi nga panawin kunana adda iti gimura iti ari kakabsat. Ket isuda dagitoy dabigtana ken ni Teres kunana. Ket iti panagtultuloy daytoy nga pakaistoryaan kakabsat. Ket naamuan ni Mardukyo iti panggep dagitoy nga yunuko. Tapnon ni Mardukyo ket imbagana ken ni Esther. Ket ni Esther imbagana ti ari ket natakwatan nga agpaypayso kakabsat nga usto dagiti panggep dagitoy nga dua ayunuko akayadda apapatayen ni ti ari. Ket natakwatan ditoy nga rod kakabsat nga ni Mardukyo ket insave na wenno inispal na iti biag ti ari manipod iti ima dagitoy nga nagpanggep amang papatay ken kuana. Ngem no kitaen tayo kakabsat with all the sacrifices of Mardokai, tapnon iti kasta iti panangibagana ket naisalakan ti biag iti ari, no kitaen tayo ti paset ti nasantuan nga surat awan ti mabasa tayo from here kakabsat nga kasla kadagiti daduma kuma nga no adda ti nasayaat nga inaramid dati ari ket they are rewarded. But from here in the life of Mardokai, we can see here kakabsat nga awanen pa iti gungunana. Idi nga insalakan na iti biag iti ari kakabsat. Nothing. And he was forgotten actually. Ngem no kitain tayo laeng the only ano tayo kunakon tilaeng konsuelo nan kakabsat iso dayjay ti pakaistoryaan na kunana na ilanad iti pakaisurat nailawanad kanakon ti pakaistoryaan na ilanad kakabsat iti libro dagiti pakaistoryaan dagiti aginaldaw a mapaspasamak iti uneg kakabsat iti palasyo kakabsat. So dayjay laeng kakabsat awanen pay his name was recorded in the book of Chronicles. Nga iso daytoy kakabsat iti konsuelo na laeng kada inaramid na ken ni ari. And how about you? Do you feel forgotten today? Ada ba kada kayo kakabsat ay kunakon after nga inaramid ni Mardokai dijay nga naimbag nga aramid ken ti ari awanen saanen pa nga dadakamat itinagan na right after that one. And I am pretty sure that Mardokai was really disappointed. Anya, he feels disappointed kasi awan man laeng ti gungunanan kakabsat nga nangibaga kadayjay mapasamak kuma iti ari. But what a great thing to know in the life of Mardokai is that instead of babaan malangunan hana ko mga inaramid dun ti akom na nga nasayaat, but if we are to look at the life of Mardokai and the following chapters of Esther, makita tayo nga ni Mardukyo kakabsat ket nagmatalek ket inaramid na lata dagiti nasayaat nagmatalek lata iti panagserbina iti ari iti likudan nga saan anagungunaan isuna ken kasla nalipatan isuna kakabsat. And what makes his situation worse kakabsat anya in Esther chapter 5
Kitain tayo kabsat iti Esther chapter 5 in verses 14. Makita tayo ito'y kabsat, that's the worst thing that really happened in the life of Mardochai. Saan lang nga nagungunaan, nalipatan isunan kabsat. Gat awan awas lang haanin pa nga magungunaan. Ngem dayto iti maysa nga banag nga nang palala di sitwasyon na. Iti Esther chapter 5 verse 14, imbalakad ni Zeres ken dagiti gagayem ni Haman agparamid ti pagbitayan a 75 akadapan ti kangato na inton bigat dawatem iti ari a mabitay ni Mardochio dita kalpasan na makadaray ka at siraragsak iti panangan. So makita tayo from this verse of Esther chapter 5, halang arot na gungunaanan niya, he was about to be hung and papatayon dapay kakabsat daytoy nga Mardochio. God however niya ngem ni Apo Diyos kakabsat ket dinicide na nga it's time for Mardochai to be rewarded. Though there is delay, tay kunakunhaan nga sigod nga nagungunaan kakabsat ni Mardochio, nga makita tayo ditoy that he is about to receive the reward gapo iti inaramid na kenti ari. Kitain tayo di Esther chapter 6 verse 1. Alimbasagen ti ari iti daytamet laeng arabi isut gapo na a pinaalan na ti libro an nailanadan nakailanadan dagiti mapaspasamak iti pagarian naibasa ken kuana ti libro. So, nakita tayo ito yung alimbasagin. And I believe in my heart that it is the work of God. No apay nga alimbasagin, daytoy nga ari. Anya tagapo ta amuna nga daytoy amo ni Apo Dios. Ngahan nga amo ti ari nga mabitay kakabsat ni Mardochio. And in verse 2, mabasa tayo ditoy kunana, iti may sa apaset an naibasa na iraman ti pakasaritaan ti panakatakwat ni Mardochio iti panggep dabigtana ken ni Teres amang papatay iti ari. Dua nga yunuko dagitoy iti palasyo amang gwargwardya iti kwarto ti ari. Since at that time anya there is no television, iso nga ti pagliwliwaan ti ari impaibasa na dagiti pakailanadan iti istorya dagiti mapaspasamak iti tunggal aginaldaw iti palasyo. And at this time anya the surprise is that iti verse 3 kunana sinaludsod ti ari nagungunaan kadi wenno napadayawan kadi ni Mardochio iti daytoy nga inaramid na imbaga dagiti adipen na nga awan tinaipaay ken ni Mardochio. So sinaludsod ti ari, idi ba kastoy ti inaramid ni Mardochio kunana adaba ti inawat na apamadayaw, adaba ti gungunana ni Mardochio kunana daytoy nga ari. And then dayjay adipen na simong batket kunana awan apulos kunana iti ari. So nakita tayo ito'y kakabsat niya, di may nga banag ang makita tayo dito'y God knows niya, ni Apo Diyos amuna. And may nga banag ti makita kada ito'y nga paset tinasantuan nga surat, there is delay kakabsat iti pan nakaawat na iti blessing. Nga makita dito'y kakabsat nga God is never too late kakabsat to reward iti may nga banag nga inaramid ni Mardochio kakabsat. Isu nga makita tayo ditoy anya nga Mardochio, though there is the delay of his reward, nga makita tayo that God is going to reward Mardochai. Makita tayo ditoy kakabsat anya di dua abanag a kinapudno. Umulang iti amin isu daytoy man may forget but God never forgets. His delays don't mean denial. Kung alang ati tao ka nung makalipat, ngem ni Apo Diyos saan to nga pulos makalipat. Immediately, at the time nga sinaludsod ti ari, kakabsat, no anya ti gunggunanak ket bagaken kwa nga awan,
Kunana ti paset tinasantuan asurat, sinaludsod ti ari, siya sino kadagiti opisyales ko ti adda iti palasyo, naera na asimrek ni Haman iti akinruar a paraangan, napan iti palasyo tapno dawaten na iti ari ang mabitay ni Mardukyo iti pagbitayan a naisaganan. Iti kasta kinuna dagiti adipen na adda ditoy ni Haman nga agururay a makisauken ka, pastrekenyo imbilin ti ari. Simrek ni Haman ket sinaludsod ti ari ken kuana, adda may sa tao akayat kuunay a padayawan. Anya ti rumbeng nga ipaay ko iti dayta a tao. Gaputin pagarup ni Haman nga isu a mismo ti mapadayawan, kinunkunana iti ari, agpaala ka iti nadaeg a pagan-anay, ti mismo a pagan-anay nga ikaw kawes mo, ket ited mo iti daytoy a tao. Pagwarnasyonam iti napintas a bukod mo a kabalyo a pagsakayan na. Kalpasan na, ayabam ti maysa kadagiti kangatuan nga opisyales mo, tapno kawesan na, ken irwar na ti tao a nakakabalyo iti plaza iti syudad. Paipugkaw mo daytoy iti opisyal, bayat ti pannagnana, kitaen nyo no kasano ti agungunaan ti ari ti tao akayat na apadayawan. Iti kasta kinuna ti ari ken ni Haman, ingkaalaen adagos ti pagan-anay ken ti kabalyo, ket padayawan ni Mardukyo a Hudyo. Aramidem amin ken kuana, dagiti insingasing mo, masarakam ni Mardukyo nga agtugtugaw iti ruangan ti palasyo. Napangarot innala ni Haman, ti pagan-anay ken ti kabalyo, kinawasan na ni Mardukyo sana pinagsakay iti kabalyo, ket inlibot na iti plaza ti syudad. Bayat ti pannagnana, ipukpukaw na, kitaen nyo no kasano agungunaan ti ari ti tao akayat na apadayawan. So makita tayo ditoy kakabsat, nalipatan nen ti ari, ti inaramid kakabsat ni Mardukyo ken kuana, ngem ni Apo Diyos saan ang nakaturog kakabsat, tapnon di na nalagip ti dakkel nga inaramid ni Mardukyo iti ari kakabsat. Ket may nga banag ang makita tayo iso daytoy, immediately the king rewarded Mardukay kakabsat, iti maysa nga nakapimpintas ken maysa nga nakasaysaya at apan nakapadayaw iti biag kakabsat ni Mardukyo. And Haman, his enemy, nga isu nga nagpanggip kakabsat nga mangbitay ken ni Mardukyo. Nakita tayo nakakaskas ang aya, tay supay kakabsat iti inusar iti Apo, tapnon isu ti maaramat tapdon mapadayawan daytoy a Mardukyo kakabsat. Ket may nga banag a kinapudno isu daytoy, there are delays of God's blessing. If we faithfully serve the Lord, there are times that we cannot see the fruit immediately. There are times that when we serve God faithfully, there are times that the rewards ket kaslang saan tayo ang makita. Ay adati delay kakabsat iti panakagunguna tayo kadagiti banag aramiden tayo ken ni Apo Dios. But always remember this one, that man forgets but God will not ever forget whatever we do for Him. Kaya tinakapimpiltas akas ko nakitatay kakabsat. Dijay Dijay mangbitay kumakenkwan na isupay ti inusar iti Apo, tapnon iti kasta kakabsat ket mapadayawan daytoy nga Mardukyo. Ket pudula unay kakabsat iti sao iti Apo. Ije kunana iti Salmo kapitulo 23 iti versikulo 5 kunana, mangisagana ka iti padayang agpay kanyak, iti imatang dagiti kabusor ko, pinaaruyutam daytoy ulok tilana, ket agliplipyas ti kupa. Pudnula unay daytoy kakabsat, apaset tinasantuan nga surat, that in front of our enemies, dagiti mangidadanes kada tayo agapo ti panagservi tayo iti Apo, dagito ito kakabsat, dagiti usaron iti Apo, tapnon mariknada kakabsat iti
Ano tayo kunakon, mariknada kakabsat that we are under the will of God. When adda tayo ti Apo, nga agserserbi tayo ti Apo, nga uray awan aramiden tayo, though there are delays kakabsat, dajay panangited iti Apo, but I always remember itatanga bigat, nga saan to nga pulos nga i-deny ni Apo Diyos kakabsat, dagiti bendisyon nga agpaay, kadagiti isu amin nga agservi ang matalek kenkwana. As a result, not only that his life was spared, but even the whole or the entire Jewish race was eventually saved from destruction because of the life of Mardochai. May nga banag ti kayat ko ang makita tayo amin itanga bigat kakabsat. Nadaman dagiti dumaket kasla maupay tayo nga agserbi iti Apo, takaslamet laeng awan ti magunguna tayo kakabsat. Ngay may nga banag ulitek ti number one nga main point tayo itatanga bigat, malipatan ti tao ngem ni Apo Diyos saan na nga malipatan dagiti panagservi tayo kenkwana. Kaya ti may nga banag anak kapimpintas daytoy no ti Apo ti manggunguna kada tayo, ket saan tayo nga urayan nga ti tao ti manggunguna kada tayo, kadagiti aramiden tayo a panagservi kenkwana, we will expect and we will not only that we are going to expect ngem makita tayon to, may experience siya tayon to, ngano ti Apo ti manggunguna kada tayo dakdakkel nga amang nasaysaya at nga amang kakabsat, ngem dayjay tartarigagayan tayo apan nakagunguna apay, because God is a rewarder though there is delay. Let us be like Mardochai nga agtrabaho tayo latta, don't be motivated to work by the rewards, but be motivated to work for the kingdom of God. Anya do orehan tay nga makita ket kasla ada delay, anya apay jak lang mariknan ngem amok ken pa-check ulitek ti sao iti Apo kakabsat, kas ken ni Mardochio nakita tayo no kasano a ginungunaan ti Apo isuna. Ket not only that Mardochai was blessed, but even the whole Jewish race was blessed because of his faithful service to the king. Ti pasat tinasanton asurat ko na nakadatayo kakabsat, anya nga ti tao malipatan na no adda maaramid tayo kenkwana, ngem ni Apo Diyos ni kaanuman saan nanto a malipatan dagiti panagtrabaho tayo a maipaay kenkwana ayatin nga kakabsat. Kunana kakabsat iti Esther chapter 10 verse 3. Nilaeng Mardochio a Hudyo ti sumaruno iti saad ni Artaxerxes. What a beautiful reward, what a great reward, what a great blessing. Na delay man kakabsat de pananggunguna iti Apo kenkwana, ngem kitaen tayo met iti ginungunaanen ti Apo daytoy nga Mardochio na isaad ang maysa or no sumaruno a kagangatuan iti ari kakabsat daytoy nga Mardochio. Isod gapuna iti daytoy nga kanito kakabsat. May nga banag di rebeng nga aramiden titunggal may sa amin kada tayo. Agserbitay kumalata, agmatalek tay kumalata, napudno tay kumalata, nga santay nga kitkitain dagiti gunguna tayo, taamok nga kaslang maladaw no daduma dagiti pananggunguna iti Apo kada tayo, ngay may nga banag a kinapudno ammo ni Apo Dios dagiti aramiden tayo, ket gungunaan na tayo iti pagisu nga tiyempo. Anya pa iti may kadua kakabsat arebeng nga aramiden tayo, iso daytoy trust God in every delays. Agtalek ka kani Apo Dios kadagiti dumteng apan nakaladaw or dagiti delays kakabsat. Oftentimes really anya kadagiti panagbiag tayo no daduma kakabsat, it's really very disappointing, as I have said a while ago. Anya when we are at the point of waiting period kakabsat, like Mardochai, he was being disappointed because he was not being rewarded of what he did to the king. Ngem ididimteng kakabsat anya ti panawon he was being rewarded. Ngem ati may nga banag nga kayat ko ngay parang and DJ point of waiting kakabsat ka DJ delay. May nga banag kumang aramiden tayo isu daytoy agtalek tayo ken ni Apo Dios.
Ket may nga banag akayat iti Apo kakabsat iti daytoy nga kanito isdayjay, let us wait upon the Lord. In times of delays, let us wait patiently to our God. In Isaiah chapter 40, nadakamat ko man dayto idin, but I would like to read again. In Isaiah chapter 40 verse 31 kunana, ngem dagiti agpanuray iti Apo mapabarunto ti pigsada agtayabdanto akasla iti agila saan danto a mabannog no agtarayda saan danto a kumapsot no magnada. Ayaten nga kahabsat, as we are going to end up our head start this morning, are you in a certain point right now that awanan you feel forgotten? Mariknang makasla nalipatan nakamutan ni Apo Diyos, and you are in the period, in the process of waiting. God said kunana dito agpanuray tayo ken kuana pabaruon nanto dagiti pigsa tayo. And may nga banag anak kapinpintas nga agpaiso-iso daytoy ti Apo in the period of waiting kakabsat, He wants us to trust Him. Kaya ti Apo nga totally surrender tayo ken kuana, agtalek tayo, and may we be like Mardukay, don't look at the reward, just serve the Lord faithfully. Ket dagserbi ka ang mataleklat ta iti Apo, amok ken pacheck haan nga matmaturog iti Apo tapnon di nakantugon gunaan ni Apo Dios. Isu nga iti nga bigat. Again, ulitek ti sao iti Apo. Mabalin analipatan ti padam nga tao, mabalin nga ada inaramid mo ngem saan dan nga malagip nya ngem daytoy nga inaramid mo ket inaramid mo agapo iti Apo kunaken ka saan nga nalipatan ni Apo Dios dayta uray manon atawin tinaglabas dayta nagmula ka ket gapo iti panagmulam iti naimbag agapit kanto apay gapo ta ti Apo sila lagip ket gungunaan na kanto. May kadua nga masapol nga aramidem is daytoy on the period of your waiting nga mangururay iti panagtrabaho ti Apo, panangururay mo ti ima ti Apong agtrabaho tapnon mariknam iti nakaskas daaw a panang sapuyot na ken ka agpanuray ka ken kuana tapnon mapabaro ti pigsam ket kunakken ka di na kanto baybayan iti Apo kadagiti panawen akastoy nga kasda mariknam analipatan na kan ni Apo Dios ngem kunakken ka saan naka analipatan ti Apo. Nagbalin ka kumakas ken ni Mardukyo, ag matalek ka, agbalin ka laing anapudno ken kuana. Time will come. I always say that the time of God is the perfect time. Apo Diyos sa mami nga nasantuan. Agyaman kami ken kaapo iti daytoy nga bigat. Agyaman kami Apo ta there are really those moments in our lives that we really feel forgotten. There are those moments in our lives, oh God, that we keep on serving you, we keep on serving other people, but we felt forgotten. We are not being appreciated by what we do to you or what we do to others. But this morning, gyaman kami Apo itinabak ng asaom kada kami in the life of Mardukay. Itibiyag Apo ni Mardukyo. Tulungan na kami Apo nga ag-focus, Apo nga agserbiken ka, not looking with the blessings or with the appreciations, with the rewards that we are about to receive when we do such thing, O God, nga nakasaysaya at ngem Apo tulungan na kami kadi Apo nga agbalin Apo nga napudno Apo Dios nga agserbiken ka without any expectation of your blessings and rewards, O God. Ket Apo, iti daytoy nga kanito agyaman kami ta ammom Apo that everything that we do for you, Apo, ammom ida amin. Ket amok Apo nga sila lagip ka on your perfect time. You are going to reward each and every one of us. Ket Apo, iti daytoy nga bigat, tulungan na kami nga rod amin Apo nga sangapada nga agtuloy Apo nga agkamatalekken ka iti so amin at tiyempo ken oras Apo dagiti panagbiag mi. Agyaman kami ken kaapo, papigsaen na kami
Karagitoy nga panawin akas lamarik nami Apo nga nalipatan na kami, kay papigsain na kami kadi Apo, tapos nagtultuloy kami kadi Apo, nga agserbi, ken mamatiken ka, ket adwanan kami kadipay Apo, kadagiti banbanag nga arami din, apakaidaydayawan Apo, deta napateg unay nga nagan mo. Gyaman kami ken ka Apo, ket madaydayaw ka, iti daytoy Apo Diyos nga bigat. Bless each and every one of our viewers, those who join us this morning. I pray, Father, that you're gonna bless them exceedingly beyond, Lord, and help them, Father, to feel that you are that they are loved by you, oh God, in spite of all of this. Kaslang panakariknada Apo nga nalipatan dan ngay mariknada ko maapo tinabak ng ayat mo iti daytoy nga bigat. And Father, kararag ko Apo ti kongregasyon ti tangatang ita, sikati makikaadda, tumulong ken makikaadda kadakwada iti. So amin Apo nga aramiden dati daytoy nga aldaw, mariknada kadi Apo iti panangkibin mo kadakwada iti tunggal kanito Apo kadagiti panagbiagda. Agyaman kami ken ka Apo ket madaydayaw ka iti agnanayon. Itinagan ni Apo Jesus the water mi amin ken kadagitoy. Amen and Amen.